Mông anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ayŏng adơi, plơi pla khăp hiêng hăng tơlơi mơdah. Mơsĕ tui anŭn mơ̆, kơ tơlơi mơi kiăng mơđung ruă rơwe kơ phŭn akha, kơ pul mă bruă hăng tơlơi gêh gal kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Yua lu mơnuih ră anai lĕ ta mơi thâo, tơ ih thâo, hmâo tơlơi hmên, ƀôdah hmâo tơlơi hrăm. Sa yua hơget, yua dah ƀing ih ƀu hmâo tơlơi kơsem lăng ôh, amăng tơlơi hră mơar, amăng kơdrĕč, amăng hơdră kơ pul tŭ mă bruă ră anai. Anŭn anai kơ mơi răk pơala brơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta, brơi tơ ih ƀuh klă, phŭn akha mơ̆ng pă kơbiă. Hiư̆m ƀơi arăng pơhiăp kơ tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih. Či ƀơi kơ tơlơi dưi kơ ană ƀôn sang Dêga ta tui ngă. Yua hơget ta nao pơdơ̆ng bruă mơ̆ng thŭn 2001, rơnŭk ơi khua Wiam Thom dŏ hơdip, ñu brơi kơ ană ƀôn sang ta nao ur krao, laih dơ̆ng ƀu brơi djă mơnơ̆ng mơnuă ôh. Ƀu kăn dưi djă thŏng, kăn dưi djă rơbŏk lơmơ̆ nao tơngan soh. Yua hơget nao lĕ kiăng dưi kơđi kơ ană ƀôn sang ta jing lĕ jing pô phŭn pô lŏn laih. Tơdah lĕ ñu gih trŭn wĕ djă rơbŏk, djă gak, djă thŏng, djă tơlŏ. Tơlơi anŭn ƀu hmâo pha rơyah ôh. Ta yơh pơrŭng arăng, yơh pơkiaŏ đuaĭ arăng. Anŭn ƀu pă. Anŭn ră anai lĕ arăng dŏ yap ta mơnuih lĕ, đa ñu yap tơlơi pơhiăp Yuan ñu yua ôn hòa. Đa lĕ hiăp ñu kơt ñu lĕ, ñu yap tù nhân lương tâm. Ơ ƀuh yơh, amăng tơlơi pơmĭn. Mơsĕ tui anŭn kơ tơlơi mơi mơđung tơlơi yơh tơlơi anai, mă bruă hăng tơlơi gêh gal. Akŏ ñu čih điểm nổi bật vận động MHR 2011, 2016. Anŭn ñu lĕ anai tổ chức nhân quyền mơ̆ng tơña không ñu yua còn cung cấp dịch vụ nhập cư và đoàn tụ gia đình cho người tị nạn và người xin tị nạn do nhiều nguồn tài trợ liên tục và không có khả năng duy trì khối lượng lớn như đó đơn xin nhập cư và không có đủ nguồn tài trợ gia hạn nhân viên. Anŭn tơlơi ta ƀuh ră ruai mơ̆ng rơnŭk anai lĕ mă mơ̆ng thŭn ba hơnai lĕ arăng hngah laih dơ̆ng mă bruă pơkơdŭn hĭ kơ tơlơi ƀu dưi ană ƀôn sang đuaĭ tơbiă yua dah ƀu djăp mơnuih tơlơi djru tơlơi mơnơ̆ng mă mơ̆ng thŭn 2001 truh thŭn 2006. Ta ƀuh thŭn 2011 truh thŭn 2016. Hlâo hlâo kơ anŭn mă mơ̆ng thŭn 2001, thŭn 2002 ñu pha mơ̆n. Laih dơ̆ng kơdŭt mơ̆ng anŭn mơ̆ng mă mơ̆ng thŭn 2011, thŭn 2016. Ñu pha ra rơnŭk thŭn 2001, thŭn 2002, thŭn 2004 anŭn. Anŭn ñu lĕ anai kơ tơlơi hing thưr kơ tŭm klŭm kơ ană ƀôn sang Dêga ta ƀuh ră anai. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Ñu yua MHR kêu gọi sự ñu yua chú ý của chính phủ Hoa Kỳ, Liên Hợp Quốc, các nhà lãnh đạo và quốc gia trên thế giới tự do và các tổ chức nhân quyền để nhận thức được sự đàn áp đối với người Thượng ở Tây Nguyên, Việt Nam và sử dụng mọi biện pháp hòa bình có thể sẽ thuyết phục ñu yua chính phủ Việt Nam chấm dứt ñu yua các chính sách và hành động bất công, gây ra đau khổ và bất bình đẳng với người Thượng. Tơlơi anŭn abih bang hă anai ta ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ. Lu mơnuih arăng tơpă mơthưr glaĭ kiăng mơnuih ană ƀôn sang Dêga ta dưi tloh đuaĭ laih dơ̆ng tơlơi hmâo tơlơi hơdip. Brơi Hoa Kỳ mă bruă hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam laih dơ̆ng kiăng mơdơi kơ tơlơi tŭ juă mă pet čăm piêng lu mta kơ tơlơi ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip ôh. Anŭn ană ƀôn sang ta nao ur krao lĕ kiăng ôn hòa đôč. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu yap ta mơnuih soh sat. Mơnuih hmư̆ kơ Mi, mơnuih hmư̆ kơ Prăng, mơnuih hmư̆ kơ Phrô ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Ră anai hlơi Phrô, chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam ta mơ̆ ngă. Ƀing ñu tự dựng lên anai anai. Mă mơ̆ng lơ 24 blan 1 thŭn 2012. Ñu yua giám đốc điều hành MHR làm chứng ñu yua trước Ủy ban Đối ngoại Hoa Kỳ, tiểu ban về châu Phi, ñu yua lu mơnuih mơkăn dơ̆ng tơpul về toàn cầu nhân quyền, arăng mơdah đĭ lu pul djuai ania hăng tơlơi gêh gal lŏn čar ƀơi, mơ̆ng anŭn hlâo lĕ wơ̆t kơ čar châu Phi mơ̆n, kơ tơlơi rơmă lŏn ala, laih tŭ juă tơgơ̆. Tơ khua kơ pô kơ djai hĭ. Mơ̆ng sang krư̆ mơnă păk lĕ, ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng kơ tơlơi anai hăng mơđung kơ tơlơi tŭm klŭm Laih truh thŭn 2013 mă mơ̆ng thŭn 2003 dih truh thŭn 2013 anai yơh. Tơpul mă bruă hăng MHR bao gồm amăng anŭn Nay Rong, mục sư Y Hin. Yơh, hmâo pơdah bruă laih dơ̆ng kơmthưr kơ ană ƀôn sang, laih dơ̆ng kơ mă bruă kiăng djru kơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi geh găl. Dua čô hmâo đại diện. Mục sư Hin laih, Rong Nay. Tơlơi mơđung. Tơm hră kơ ñu cung cấp, arăng hmâo pơdah đĭ rơkâo hăng tơlơi kiăng. Kơ tơlơi mơđung kơ mơi yơh lĕ anai, hăng tơlơi ƀuh pơngač thâo pơklă. Ayŏng adơi met wa ta lu mơnuih, mơdah hră mơar. Lu mơnuih kiăng thưr kơ ană ƀôn sang Dega ta kiăng hmâo tơlơi kual hơjăn. Ƀu djơ̆ kơ ta phrâo anai ôh. Ñu lĕ anŭn dơ̆ng, MHR yêu cầu rằng ngoài quyền lao động, tất cả các quyền con người, bao gồm các quyền cụ thể của người dân bản địa phải được đưa vào ngôn ngữ. Abih bang bruă hăng pul djuai mơnuih khŏm dah mơ̆ng tơlơi pơhiăp. Laih dơ̆ng khŏm hmâo kual hơjăn. Yua dah anai mơ̆ng tơlơi pơhiăp ta lĕ ană ƀôn sang Dega ta lĕ. Arăng ƀu yap ôh tơlơi pơhiăp kơ ta mơ̆ng ngôn ngữ thế giới. Yua dah arăng yap ta lĕ ñu lĕ ƀu hmâo mơnuih pô phŭn pô lŏn ôh, ih ƀuh yơh. Mrô sa anŭn tơlơi đaŏ ră anai tăm lĕ met wa ta ƀiă mơnuih đôč tui duah. Ñu yâo, kơ lĕ tổng liên hội. Anŭn lu mơnuih lĕ kơ ta kiăng tổng liên hội, ta kiăng lŏn čar hlâo. Anŭn tơdah tổng liên hội ta hmâo, tổng liên hội ta hmâo lŏn čar. Tổng liên hội lĕ arăng yap mơnuih tổng liên hội čih lĕ kơdrăp pô pơhiăp ta pô, arăng pơmŭt mơ̆ng anŭn lĕ. Pơhiăp ih dih, ih ƀu hmâo mă mơ̆ng Yuan dŏ ôh. Kăn ih hmâo mă mơ̆ng Mi, pơhiăp Mi lĕ. Pơhiăp Mi, Yuan lĕ hiăp Yuan. Prăng lĕ hiăp Prăng, ñu hmâo khŏm tổng liên hội anŭn. Hơnai kơnơ̆ng ta tui hăng tơlơi đaŏ ta kơ ta ƀuh hơnai lĕ kơnơ̆ng ta ƀam rơđuč met wa. Akŏ Yuan tŭ djă hơnai. Yua kơ kơ mơi kiăng lĕ akŏ Yuan ta lĕ. Yuan lĕ ñu hmâo yap phŭn akha ñu mơ̆ng đưm đă hlâo dih. Pă ñu nao pă ñu tŭ ñu hmâo phŭn akha ñu. Ñu ƀu hrŏm wơr ôh. Tơlơi ñu yap, tơlơi tổng liên hội, ih ƀuh pơhiăp ih dih, Mi ñu xuất bản. Ană Jrai ƀing ta dŏ ƀơi Mi ta mă, ăt mă pơhiăp Yuan mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆n. Đa xuất bản mă mơ̆ng Hà Nội dih. Xuất bản Hà Nội. Yua anŭn kơ mơi dŏ ƀuah, mơi dŏ rơweh hmâo arăng hil kơ mơi. Pơ ta dŏ ƀơi Mi yua kơ ta ƀu xuất bản mơ̆ng hră mơ̆ng Mi lĕ. Khŏm mă phŭn akha ta mơ̆ng Yuan mơ̆n. Yua anŭn ta mơi kơsem lăng lĕ. Ră anai ta hmâo tổng liên hội tŭ. Liên hội Yuan mơ̆ djă akŏ. Anŭn tơlơi đaŏ kơ bruă ngă lŏn čar. Ta khŏm ƀuh pơñen thâo pơklă kơ tơlơi anai. Kơ ta kiăng kual hơjăn. Kiă kriê ta pô, pô pơhiăp ta pô, tơlơi pơhiăp pơtrŭn ta pô. Anŭn ta tui ta ngă ta anai met wa. Tơdah mơi rơweh mă đôč, mă ai ñă ih ƀuh ih lĕ mơi rơweh mă. Samơ̆ ih ta ƀuh ôh kơ tơlơi hơdră ta mă bruă ră anai tŭm klŭm djuai ania. Hmâo rơma djuai ania tui rup ƀing tơpul mă bruă wơ̆t Mi, wơ̆t Yuan, wơ̆t mă tuăt. Anai. Khẩu hiệu ñu anai. Lăm lơ 18 blan 5 thŭn 2015, Tổng Giám đốc điều hành MHR đã tham dự một cuộc họp ñu tại Cao đẳng Cộng đồng anih čar Mi dih, Bắc Carolina, với những người ủng hộ người tị nạn và các nhà cung cấp dịch vụ khác, trong đó có ông Gaffney, tài trợ Bộ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ. Yua dah lĕ abih bang hăng tơlơi mơthưr, laih dơ̆ng hăng tơpul mă bruă ră anai lĕ arăng mơdah brơi arăng djru yua tơpul ƀing mơnuih tị nạn. Rĭm ană ƀôn sang ta tơ̆ đưm đă ră hlâo dih dŏ čar Mi arăng yap mơnuih tị nạn. Đa phrâo anai đôč tơ ñu hmâo quốc tịch Mi. Đa lĕ ka ƀu hmâo ñă quốc tịch mơ̆ phrâo truh Mi ƀă. Tơlơi phiăn Mi lĕ dŏ 3 thŭn. Ƀôdah 5 thŭn ih đŏk mơ̆, ñu brơi ih dưi ñăp quốc tịch. Tơdah ih ƀu đŏk ih kăn dưi ñăp quốc tịch lĕ mơ̆. Mơsĕ tui anŭn mơ̆ kơ tơlơi ta ră anai lĕ, brơi ta pă ta nao pă ta dŏ, ta mŭt mă ta mŭt quốc tịch Mi lĕ, jing ta ñăp ñu yâo, tổng liên hội Mi. Pơ ta pô ta ka ƀu hmâo ƀơi ôh. Yua hơget lĕ, yua dah ta pô ta ƀu kơtui ĕp ôh. Bruă đưm sĕt ta pơĕp ta kiăng nao bruă prŏng. Bruă prŏng lĕ ta nao bruă prŏng djơ̆ mơ̆, samơ̆ ta khŏm pơlir wĕ. Ta khŏm thâo krăn anai kơ ta pô, ta mă bruă brơi kơ hlơi. Ră anai kâo ƀuh ră anai lu mơnuih mă bruă brơi kơ arăng đôč. Tăp năng lĕ mă bruă kơ ană ƀôn sang, laih dơ̆ng hrơi ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Pơngă kơ ta pô đôč, ngă kơ sang anŏ ta pô đôč. Tăp năng kơ pô pơdjai dơ̆ng ta mơ̆ tuh nao prăk kơ pô djai dơ̆ng, pô pơdjai dơ̆ng. Pơgop djai prăk 1 ƀat, 2 ƀat, 3 ƀat, sa kăk, dua kăk, pơgop prăk anai hiư̆m pă. Pơlĕ găp ta pô ƀơ̆ng yơh. Ih ƀuh. Yua dah ană mơnuih ta hơdip lăn ih hmâo prăk ih dưi ngă bruă. Ih hmâo prăk ih dưi ngă ôh. Tơ ih ngă ôh kâo kiăng ngă sang jơnum ih khŏm hmâo prăk mơ̆n. Ih lĕ ôh kâo či nao sang luật sư ih khŏm hmâo prăk mơ̆n, tui sang ñu yơh. Anŭn anai Yuan ñu lĕ mơ̆n. Pih păng prăk hơdră ñu, đồng tiền đi trước, đồng tiền khôn ñu lĕ ƀuh. Samơ̆ ta ƀuh rem ôh kơ tơlơi anŭn, ta ƀuh ôh kơ tơlơi anŭn. Pih păng prăk sel đôč yơh. Anăm hlơi pô lĕ ƀuh kâo mă bruă kâo ƀu kiăng prăk ôh, pô ñu ƀlŏr mơ̆n ƀă. Yua dah hơdip lăn ala anai ta kiăng prăk ih. Prăk ih thâo mă bruă, prăk ih thâo mŭt lĕ đĭ dêh ih. Prăk ih thâo hiăp hăng arăng. Tui anŭn mĕt wa. Ƀing ih anăm tui ôh ƀing hiăp ƀlŏr ñu lĕ kâo kơnơ̆ng kâo kơnang Ơi Adai đôč yơh, kâo ƀu kiăng kơ prăk ôh kâo. Mơ̆. Yua dah Ơi Adai ñu brơi ƀơi lăn ih khŏm hơdip lăn ala, ih khŏm hơdip hăng lăn ala yơh. Ih ƀu kiăng kơ prăk ôh, ih kơnang Ơi Adai, ih djai đôč, ih kơnang Ơi Adai yơh. Prăk ih kăn kiăng lĕ mơ̆. Ih djai leh. Yua dah pă atâo plơi djai dih lĕ ñu ƀu thâo yua prăk, thâo yua kơ ta. Ñu hơdip hiư̆m hiư̆m đôč. Lĕ anŭn mơi mơtă ruă ruê ayŏng adơi ƀôn sang anŭn mrô sa mơi čang ta ih čih čang, wơ̆t dŏ tơnap, wơ̆t dŏ rơngai, wơ̆t dŏ tơlơi mơak, brơi ta gum gôp bĕ. Gum gôp kah ta dưi ngă. Ta hmâo tổng liên hội ta pô. Mơi thâo ƀing abih bang ƀing pôl mă bruă djơ̆ mơi thâo, mơi thâo. Yua hơget mơi ƀu dưi hiăp, lĕ kơ ñu lĕ ñu ƀuah kơ ta tơ mơ̆. Ñu lĕ bruă mơi anŭn mơi thâo. Bruă gih gih thâo. Pơ tơdah hiăp tơ anŭn hơget tŭ yua. Tơlơi ta đuaĭ pơ čar tih đuaĭ čar anai lĕ. Dŭm pluh thŭn ta kiăng ngă thŭn arăng. Ngă hlŭn arăng. Tui kơ mơi đuaĭ pơ Thái đuaĭ kơdŏp pơ Thái đuaĭ ngă hlŭn Thái mơ̆. Mơi hmâo tơlơi hơdip đa. Yua kơdŏp pơ dih kơdŏp pơ anai. Yua rơkâo ƀơ̆ng rơkâo tian. Pơ tŭ pơ Mi dih anŭn ngă hlŭn Mi mơ̆. Hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Yua mă bruă Mi mơ̆ Mi brơi prăk tuh sang anai yơh. Tuh rơdêh anai, tuh lan anai, lŏm ta tơlơi tuh ră, ƀuh yơh. Samơ̆ ta ƀu pơmĭn ôh kơ bruă ta pô ƀuh kâo anai hiư̆m pă rĭm thŭn kâo tơduh nanao kơ arăng yua hơget kâo hmâo lŏn čar, ñu pơmĭn ôh tơ anŭn. Đa lĕ ƀuh bruă ñu ai ñu wă Việt Nam djai hơdip ai ñu ta kơ mă kơ jang čen hlâo dêh ta djai mơ̆. Tơlơi anŭn anai, tơlơi pơrai kơ ñu pô. Ƀu djơ̆ pơrai kơ ñu pô, pơrai kơ ană ñu pô, čơčô ñu pô tăm yơh. Ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn hơdră abih bang bruă anŭn. Kơ ră anai kơ mơi kăn ƀuah lĕ mơ̆, pô anai soh, pô adih soh, abih bang ta khăp kơ lŏn čar sel đôč. Samơ̆ tơlơi khăp ta thâo pơlir wĕ. Wĕ mơ̆ thâo bruă ñu tŭ anŭn yơh đa, ñu ngă. Pơtă anŭn pơrơngiao ta ngă wĕ. Đa lĕ tơpul adih mŭt Yuan, đa tơpul adih mŭt Yuan, đa tơpul adih mŭt Đê, đa tơpul adih mŭt Hnar, lu yơh hiăp tŏk tơl. Tơlơi anŭn hơget. Yuan ñu hŏk tăm yơh, ñu ƀuh anŭn. Ñu tuh mơ̆ prăk kơ čô đôč. Rŭk tui pih. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kơ mơi mơtă mơtăn tơlơi yet lê mơthưr kơ ană ƀôn sang ta, mrô sa ta khŏm thâo rơbat pơnăp. Anŭn lu ayŏng adơi tơña kâo, yua hơget mĕt wa, ƀing ayŏng adơi mĕt wa khŏm tuan ta lĕ, ƀu ƀuh thŭn kiăng ta kơ arăng lah. Ƀuh thŭn kiăng ta kơ arăng. Yua hơget ta ƀu dưi ngă kơ ta pô, ta rơbat ta pô anai kơ hội Mi lĕ. Anŭn ñu tơña kơ mơi. Tơwăl kơ mơi ƀu dŏ pơ Thái, mơ̆ng blung mơi rai, mơi ƀu thâo tơlơi Thái ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing gơ̆ rai hlâo anŭn lĕ ƀing tăp năng tơki luật sư. Nao pơhiăp brơi kơ hiăp tơlơi Việt Nam, hrăm tơlơi Việt Nam ñu pơtô brơi hiăp tơlơi Thái, nao dịch brơi sa čơnao. Nao dịch brơi, dram gơnam nao pơblang. Nao pơblang brơi. Samơ̆ thŭn ih kiăng tơ ñu. Rơgao mơ̆ng thŭn tal dua hmâo tah kơ ih thâo leh. Nao ih pô yơh. Kơ prăk ih pô mơ̆. Anŭn anai mă bruă đĭ čar, đĭ čar hmâo phara mĕt wa. Anai dah mơi lĕ lĕ ƀuh kiăng tơ arăng, arăng hmâo tơlơi thâo, arăng lu, arăng hmâo prăk. Pơ Yuan lĕ ñu nao bang kơ Mi mơ̆ mĕt wa. Ta nao kiăng bang kơ Mi mơ̆. Brơi thâo pơlir wĕ dăng ta pô, ta ngă bĕ, ta nao. Ƀuh. Samơ̆ ta nao lĕ anăm bơngă ta. Mơ̆ ñu tơpul anai, pul sa, ñu nao. Ngă bruă sa anŭn mơ̆. Pul adih nao bruă sa mơ̆. Anai tơpul nao sa, ung nao ga, ba nao wĭt hiư̆m pă. Yuan ñu hŏk tăm mơ̆. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi yet lê ruă ruê kơ tơpul mă bruă. Hăng tơlơi geh găl phung djuai mơnuih. Ră anai kâo ƀuh lŏm ta tơlơi mơdơ̆ng đĭ. Đa lĕ kơ nhân quyền, đa lĕ kơ tôn giáo, đa lĕ vì công lý, lŏm ta yơh. Tui kơ mơi ră anai ƀu thâo kơ lăng công lý, ƀu thâo lăng anai dih, ƀu rơkâo kơ lŏn čar mơtam yơh. Tơlơi đaŏ kâo hmâo laih, ƀu djơ̆ kơ tơlơi đaŏ kâo rai pơ Thái dơ̆ng, ƀu tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ anai dŏ pơ Mi dih ôh, tơlơi đaŏ kâo dŏ mơ̆ng plơi dih laih, tơlơi đaŏ dŏ ƀơi kâo ră anai mĕt wa. Djơ̆ mơ̆n tơlơi đaŏ ñu lĕ kâo dŏ pơ dih lah dŏ pơ čư̆, dŏ pơ ia tơlơi đaŏ hmâo, tơlơi đaŏ mơ̆ng ta. Mơ̆ng hrơi ih tŭ tơlơi iâu laĭ anŭn, tơlơi mơ̆ng anŭn yơh, tơlơi đaŏ dŏ ih yơh. Ih ngă tui hăng ngă ƀu tui hăng ih anŭn, tơpă lĕ djă dêh anŭn. Ih thâo djă dêh ih hiam lĕ, dêh ih kơjăp hăng ih. Ih djă dêh ƀu hiam jrŏm mơ̆ng plông kơdâo mơ̆ng čư̆ lĕ anŭn dêh ih răm. Ta kơ kâo ih, tơlơi đaŏ ta hmâo mơ̆n. Ta ƀu thâo yua tơlơi đaŏ ta anŭn hiư̆m pă. Tơlơi ngă soh sat anai, tơlơi mơñum ƀơ̆ng anai, tơlơi piu mdê anai, hiư̆m pă. Tơlơi đaŏ dŏ hăng kơjăp mơ̆ ih, mơ̆ng anŭn tơlơi đaŏ ih tui yơh. Tui anŭn mĕt wa. Đa lu kâo rơkâo tôn giáo kiăng tự do tôn giáo. Tự do lĕ mơ̆ng ta. Ƀu djơ̆ kơnuk kơna Yuan ñu ngă sang jơnum anai, anai jơnum anai kah ih hmâo tơlơi đaŏ, ih dŏ sang hmâo tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi đaŏ abih bang ta, pô hlơi tŏ mơ̆ng tơlơi đaŏ hmâo yơh. Ƀu kiăng nao sang jơnum mơ̆ hmâo mơ̆. Nao sang jơnum lĕ, ƀu djơ̆ nao sang jơnum, ih ƀuh lu mơnuih nao jơnum anai. Lu mơnuih mơ̆ hmâo ngă tơlơi soh yua hơget. Yua dah kơnuk kơna Yuan anai ñu ƀu djơ̆ thờ đảng trên hết, ƀu djơ̆ thờ Ơi Adai ôh, ƀu djơ̆ kơkuh pơpŭ Ơi Adai, kơkuh pơpŭ đảng ñu hlâo. Đa kâo kiaŏ tơlơi đaŏ tôn giáo, ñu iâu Tin Lành Mrơnai, đa tôn giáo anai ñu iâu Tin Lành Yêu Thương. Đa Tin Lành Baptist. Anŭn kơ mơi mơtă ruă ruê kơ ană ƀôn sang Đêga ta dŏ pơ anih lŏn čar tơpơngơ̆r tih, brơi ih tơña tơ ñu. Tin Lành Yêu Thương hiư̆m pơhiăp ñu, pơhrăp ƀơi ñu djă. Tin Lành Phúc Lâm pơhiăp, pơhrăp ƀơi ñu djă, dah pơhrăp Harian, djơ̆ mơi tui. Lĕ pơhiăp sa đôč. Dah Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, ăt sa mơ̆ trôm hră kơ. Pơhiăp sa mơ̆. Tân Ước, Cựu Ước mơ̆ ñu djă. Anŭn yơh. Dah Tin Lành, ñu iâu Baptist, ăt Tân Ước, Cựu Ước mơ̆ ñu djă. Dah Tin Lành Đêga, ăt Baptist mơ̆ ñu djă. Ha ča, pô hră anŭn đôč. Đa Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ đa ƀu yơh. Ăt kơ dua hội ñu djă ăt dŏ. Pơhiăp Tân Ước, Cựu Ước mơ̆ mĕt wa. Hmâo rơngiao hră mơkŏn ôh. Ih tơña kơnuk kơna ta anŭn ƀing ñu thâo. Hơget ñu hil điểm chốt ñu, ñu hil lĕ ih pơƀut pơgop anai yơh huĭ. Kiăng huĭ ta kơ hmâo. Ñu iâu tŏng lĕ ñu huĭ ta pô. Mơ̆ng hmâo ta huĭ anai lŏn čar ta pô hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn ñu hmâo rơkâo kơ anŭn ñu hil ta. Anŭn Jrai New Free mơčih bơni abih bang wa ƀôn sang khăp yơh. Mơ̆ng mơ̆ng đung tơ̆ng tơlơi yit lĕ. Bơni abih bang.